So each of them talk about what they think, and therefore they have different ideas, and they have recorded differently. That is why they cannot accept the talk or the discussion given by the other. So what they have said here is what they have recorded in their mind after touching the different parts of the elephant. And this sanya, it has the characteristic of letting people know the wrong thing to be the true thing. And also, when something is not complete, they may think that it is complete. တင်ညာဖြစ်ခြင်းရဲ့အကြောင်းတွေထဲမှာဆိုလို့ရှိရင်တော့အနည်းဆုံးအကြောင်းကတော့ထင်တဲ့အတိုင်းအာယုံလေးနီးစွာသောအကြောင်းရှိတယ်ဒါကတော့ဥပမာလေးနဲ့ပြောမှဘုန်းကြီးတို့လေတော်မှာသမင်ပေါ်တဲ့လေတော်တွေမှာပေါ့လေသမင်6တဲ့သမင်6ရုပ်စာပေါ်တဲ့လေတော်တွေမှာဆိုလို့ရှိရင်စာ6ရုပ်ကြီးလောက်ကြတယ်ဒါဒီတတ္တဝါတွေဟာသူတို့စနေကြအစာရှာရဲအောင်လာတဲ့အခါမှာဒီသမင်6တဲ့ရုပ်ကြီးကိုတကယ်ယောက်ျားလို့ထင်မှတ်တာဘာမှစဉ်းစားမနေတော့ဘူးပြေးတာကြောက်စာရီယာလည်းပဲဒီစာကြောက်ရုပ်ကြီးကိုတကယ်လူလို့ထင်ပြီးတော့မကတ်ရဲကြဘူးမနာရဲကြဘူးတမသူထင်ထားတဲ့အတိုင်းပေါ့လေတင်ညာကတခါလဲချက်ချင်းပဲတခါလဲဆွဲသွားတာတော့အဲ့ဒါဟာထင်ထားတဲ့အာယုဒီလိုလေးနှီးစွာသောအကြောင်းရှိတယ်ဆိုတာဒါပဲဒီတော့ဒီသမင်တို့ဒီစာလေးတို့ဟာတကယ်လူမဟုတ်ဘူးဆိုတာမရှိစစ်တော့ဒါလူရောင်ဆောင်ထားတဲ့သမင်6ရုပ်စာ6ရုပ်ကြီးပဲဆိုတာဒီလိုလည်းပဲတိတိကျကျမသိဘူးမသိတော့လူလို့ထင်မှတ်ပြီးတော့မကရဲကြဘူးဖြစ်တယ်တကယ်အသိရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ကတော့စီးစီးလိုက်လို့ရှိရင်ဒါလူရုပ်လူအစ်မဟုတ်ဘူးဆိုတာသိပြီဆိုလို့ရှိရင်ကြောက်ဖို့လောက်ဖို့လည်းမလိုတော့ဘူးဒီမှာဒီတော့ဒီတင်ညာရဲ့အနည်းဆုံးအကြောင်းဟာထင်ထားတဲ့အတိုင်းပေါ့လေတော့စွဲသွားတာဆိုတာသိထင်ရှားပါတယ် The nearest cause to have sanya or perception is to record in the mind what one thinks about an object. The simile is given by Seattle like this. In the paddy field, we have scarecrow. And what happened is, there can be deer, there can be sparrows which come into the paddy field. When they see the scarecrow, they do not think that it is a dummy. Because they see a figure of a man stuck by the farmer in the paddy field, they think it is a real man. That is why they get scared and they run away. They have no ability to analyze whether this dummy figure is a real man or not. Those who can analyze properly will not be scared of the dummy figure. But to the deers and the sparrows, since they do not have the analytical mind, they think the dummy is a real man, they got scared and they run away. So, coming back, the nearest cause to have sanya or perception is to record in the mind what one thinks about the object. So this is very clear. တာယာမတာယာခံစားမှုရဲ့အဓိပ္ပာယ်ကောက်ချက်တစ်ခုပါလားဆိုတော့မဟုတ်ပါဘူးဆိုတော့တာယာမှုနဲ့ရှင်တွဲပြီးတော့ဖြစ်တဲ့
Saturday Kana the coolest swap however. When you yet say by the good ship by the lad, when you're not over, when you're not tata, then yaga tata, the chaziba. She ain't very to pit up at it. When you're not say by say, say Tiava, Tinyara, city the by say, say go feed a little pit, city the by say. And say go feed a little pit, Saturday me I say by the Cuba. So in the question, he said, is it an interpretation of sensation, pleasant, unpleasant? It is not true. The perception is a mental factor that associate with a pleasant object, maybe. So it is not a part of the vijnana or consciousness. Vijnana, consciousness, and sanya or perceptions are two different things. So vijnana is more or less it's a chitta, it's a mind. Consciousness is mind. Sanya is cetasika or mental factors. But this sanya can depend on the consciousness. Therefore, it may be perception, a part of the perception which depend on the consciousness. I think this is quite enough for the answer. So there are 5 questions which were put up on the 24th of December. And this question will be answered by Seattle in a brief manner because this is the last session for the Dhamma discussion. The first question is from Jason Clark, USA. He has 2 parts. In the Western countries, new students of meditation are often taught to use a sensation of breath passing in the nostrils as their primary object rather than the rising and falling. What are the advantages and disadvantages of these different primary objects in terms of how they affect the practice? Now then, yogi Timiago, Pong Pemu Asa, Nadivama, Twelve Willego, Leo Dika Ayo, a pit, Shumaya, Miado Api, Tinja Bivadi. The Yato Yadu, Niketu, a Jew Teo Di, but the Dika Ayo. In a mute way, a quinta who a quint near who by Shiva the Allah. Now, Lee Jong Nale Lucy, do the Lee Chow Nale Lucy, the Jatana of a people. Lee so that down at dinner, float that you ate whatever. That lay the body. That lay the wago. Jangam Yama, Chow Europe Jatawa. A test handed lead. Nazireka, Chow Sureka, Lideka, whatever. That it is shower. Also, Nelly. Also, Nelly, a little shower. Sahoni by the Soneka, and a tea shower. Peter Upa wandering lead. Peter Udwin lead. In a jing at the shop.
သွားတဲ့လေဟိုထိုင်နေထားတဲ့ကိုယ်တဲ့ဆန်းတဲ့အခါမျိုးမှာထိုင်ရင်ထားရင်ကိုယ်ကျစရင်တဲ့စိတ်အစစ်စင်ကြောင့်အင်္ဂါကြီးငယ်တစ်လျှောက်မှာပေါ့လေလေတွေတခါတည်းတောက်လျှောက်သွားနေတာပေါ့လေအဲ့ဒီကလေအစွမ်းနဲ့အမူအရာတွေဖြစ်နေတာပဲဒီမှာလှုပ်တဲ့အမူအရာတွေပေါ့လေထိုင်တဲ့အမူအရာထားတဲ့အမူအရာတော့လေလှဲ့တဲ့အမူအရာတွေဖြစ်နေတာတော့အဲ့ဒါတွေကအင်္ဂမင်္ဂနုတ္တတွေလေခေါ်ပါတယ်ဖက်တဲ့ဝင်တဲ့လေးတဲ့ဒီမှာတောက်တိလှုပ်ချရွေသွားတဲ့သဘောတော့အတူတူပဲဌာနလိုက်ပြီးတော့သာကြွာချတာပါပဲဒါတော့ဌာနလိုက်ပြီးလို့သာအမိကြွာချပြီမယ်လို့သဘောကတော့တောက်တိလှုပ်ချရွေသွားတာပဲဒါပဲအဲ့ဒါတွေဟာရုပ်ခန္ဓာထဲမှာပါနေပါတယ်တသဘောနဲ့ပြောလို့ရှိရင်ဘုဒ္ဓဘာသာထဲမှာလည်းပါနေပါတယ်အာယတနာသဘောနဲ့ပြောလို့ရှိရင်ဘုဒ္ဓဘာယရဏဆိုတာပေါ့လေပြောလို့ရပါတယ်သစ္စာနဲ့ပြောလို့ရှိရင်ဒုက္ခသစ္စာထဲမှာပါဝင်နေပါတယ်အစစ်တွေပါဒီမှာအကုန်လုံးပဲဒါဘာပဲမှတ်ထင်ရှားပေါ်တာမှတ်လို့ရှိရင်တရားကြီးပါပဲဒါတော့အာနာပါနမှတ်လည်းမမှားပါဘူးဘာပဲကဖောင်းမှုပေမှုမှတ်လည်းဒါမမှားပါဘူးဒီမှာအကုန်လုံးမှန်ကြီးပါပဲတခုတော့ရှိပါတယ်ဖောင်းမှုပေမှုကတော့ဒီရှုလေးရှိုက်လေးနဲ့ဆက်ဆက်ပြီးတော့ဖြစ်နေတဲ့လေတစ်မျိုးလို့တော့အဲ့လိုမှတ်ရမှာပါပဲဥပဝမ်းတွင်းလေးတဲမှာထည့်ပါပါပဲ Now, if Jason understands the 6 different kinds of wind, this question should not have come up. The phenomena of wind is to have stiffness, tension, movement, etc. So in the scriptures, there are 6 kinds of winds mentioned. The wind that go upstream, in other words, upward. It is very important when we sneeze, when we cough, and also the wind that goes downstream, in other words, downwards. It is very evident when we expel or when we throw away the old sort of meal in our stomach. And also there is a wind inside the intestines, the wind outside of the intestine but inside the belly. And also the wind that we breathe in, that we breathe out. Also there is another wind that goes roaming through the different organs of our body. For example, when we sit, when we stand up, when we bend, because of the intention to do these things, the wind will be roaming in the respective parts of the body. That is why the sitting, standing, bending, these processes are involved. So whether the wind is from here or there, it is the same. The characteristics, whatever, is the same. The function is the same. But the place where they are situated may not be the same. The characteristic is to give stiffness, tension, movement. It is included in the rupa body. It is also included in the potapa, also in the dukkha sita, in other words, the truth of suffering. So you can note on any of these 6 kinds of wind, whether you note
on the wing, in breathing, out breathing through the nostrils, or whether you note rising or falling, you are correct. You are in the correct way. But there is one thing though. The rising falling appears because of the in breathing and out breathing. So we can classify this rising falling as a wing that is outside of the intestine but inside the belly. အဲ့ဒီ၄၆မျိုးတွေကဝင်လေထွက်လေနဲ့စပ်ပြီးတော့ဖြစ်တဲ့ဖောင်းမှုပင်မှုဟာရှုမှုရှိုက်မှုရှိနေတဲ့၍သူတို့ကလည်းပဲအမြဲတမ်းလို့ရှိနေပါတယ်။ကျန်တဲ့၄၅မျိုးကတော့အခွင့်အင့်လို့ပဲဖြစ်နေတာပဲ။သို့တော့သူတို့ကတစ်ခါတည်းမထင်ရှားတတ်ပါဘူး။အမြဲတမ်းလည်းပဲမထင်ရှားတတ်ပါဘူး။အမြဲတမ်းထင်ရှားတဲ့ဟာကိုရှုမှတ်ဖို့ဦးစားပေးရှုမှတ်ဖို့ဘုရားမြတ်စွာလည်းမိန့်ကြားထားပါတယ်။ဒါတော့ရှုမှုရှိုက်မှုမကင်းတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကနှာခေါင်းမှာပဲခွင့်သင့်လို့ထားလည်းရပါတယ်ဝင်လေထွက်လေဝမ်းပိုက်မှာထားလည်းပဲခွင့်သင့်တယ်လို့ထားလို့ရပါတယ်အရေးကြီးတာကတော့ပေါ်တဲ့အာယုံကိုပေါ်တိုင်းစိတ်ဆက်ပေါ်လေချိန်သားကစီအားဆက်ပြီးတော့ဆွဲမြဲစွာရှုမှတ်မိဒါလိုရမယ်စိတ်ဆက်ရှုမှတ်မိပြီဆိုလို့ရှိရင်တိသွားလို့ရှိရင်တောက်တာတင်းတာလှုပ်တာဒါတွေပိုက်ချပြီးတော့တိသွားလို့ရှိရင်ဒီထဲမှာမဂ္ဂင်၈ပါးပါသွားပုံကတော့အတူတူပဲဝင်လေထွက်လေမှတ်လို့တိသွားလို့ရှိရင်လည်းမဂ္ဂင်၈ပါးပဲဖောင်းဝင်မှတ်လို့လေသဘာဝတိသွားလို့ရှိရင်ဒီမဂ္ဂင်၈ပါးပဲအဲဒီမဂ္ဂင်၈ပါးဖြစ်သွားလို့ရှိရင်အကျဉ်းအလတ်လို့ကိလေသာတွေကင်းတဲ့အကျိုးရခြင်းရတယ်အတူတူပဲအကျိုးရခြင်းတူမထူးပါဘူး So, out of these 6 kinds of wing, we can note on rising, falling, or in breathing, out breathing, because they are prominent. The other 5 kinds, they will appear only when there is a chance. Sometimes they can become prominent, and some cannot become out of these 5 prominent altogether. So Buddha has said we have to note on something which is prominent all the time. That is why those who cannot be free from breathing in, breathing out, they can note the rising, falling, or in breathing, out breathing. They can know whatever, rising, falling, or in breathing, out breathing. What is more important is to be able to note on the object that arises with precision, aiming, focusing, and diligence. As a result of noting this way, you will come to know the phenomena of stiffness, tension, movement. So whether you note rising, falling, or you note in breathing, out breathing, the eightfold path will be included. And when this happens, you will gain, you will be free from kilesa, the gross kind of kilesa, the intermediate form of kilesa. So the benefits you get by getting rid of this kilesa, it is the same whether you note rising, falling, or in breathing, out breathing. They are the same. ပြီးတော့အချိုးနှစ်ကကျုပ်ခါဝေးရမိထားတာတရားထိုင်မှသည့်အခါပါဇက်နဲ့ရှားကိုမြည်ကဲ့သို့ထားတင်သည်ဟုနီးရှိပါသလားတဲ့ကြံ့ကြံ့ဖတ်မှမေးတယ်ဥပမာပါဇက်ကိုပိတ်ထားရမည်
ပိတ်ထားရမည်လားသို့မဟုတ်ဖွင့်ထားရမည်လားပါးစပ်မှလေထွက်လေဝင်လေထွက်ရှိတင်ပါသလားသို့မဟုတ်နှာခေါင်းကသာလေဝင်လေထွက်ရှိရပါမည်လားပါးစပ်ထဲတွင်ရှာကိုတစ်မျိုးတစ်ဖုံထားရပါမည်လားတဲ့ကြမ်းကြမ်းဖားမယ်အဲ့ဒါတွေတွေးဆနေတာလည်းမလို့သူတို့ကအလုပ်တရားပြည့်နေတာပဲတော့ We go on to second part of Jason's question. In sitting meditation, is there any particular way in which it is preferable to hold the mouth and tongue? For instance, should the mouth be open or closed? Should any breath pass through it or just through the nose? And should the tongue be placed in the mouth in a certain way? Sarah said he has the particular talent of asking the peculiar questions. To ask this question, he should have been thinking a lot, therefore he will neglect to do his duty. ဘုရားမြတ်စွာတရားထိုင်တဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဒီလိုအသေးစိတ်ကတော့မပြပါဘူးအပေါင်းအနေနဲ့တော့ပြထားတာရှိပါတယ်အပေါ်ပိုင်းကိုမမှတ်ထားပါတဲ့ထက်ဝက်ဖွဲ့ခွေထိုင်ပါတဲ့အောက်ပိုင်းရဲ့ခြေတော်နဲ့ချောင်းပေါ်ကိုခွေထိုင်ပါတဲ့အပေါ်ပိုင်းကိုမမှတ်ထားပါတဲ့အစိတ်ပိုင်းကြီးတွေကိုပဲအလေးထားပြီးတော့ပြောပါတယ်ပြောတာအစိတ်ပိုင်းကြီးတွေကအစိတ်ပိုင်းလေးတွေပေါ့လေပိုင်းကြီးတွေအပိုင်းလေးတွေလည်းပဲငြိမ်ဖို့တော့လိုပါတယ်ဘာဖြစ်လို့လဲဆိုတော့တရားထုတ်တယ်ဆိုတာပထမဆုံးစိတ်ငြိမ်အောင်လုပ်ရတဲ့အလုပ်ပါစိတ်ငြိမ်အောင်လုပ်ရမှာပထမဆုံးရုပ်မငြိမ်လို့ရှိရင်စိတ်ကလည်းမငြိမ်တတ်ပါဘူးဒါကြောင့်ဘုရားမြတ်စွာကအောက်ပိုင်းခွေးအပေါ်ပိုင်းကိုမမှတ်ထားငြိမ်ငြိမ်သက်သက်နေပေါ့အတိတ်ရတာပါပဲအဲ့တော့အစိတ်ပိုင်းကြီးတွေလည်းပဲငြိမ်အောင်ထားရတယ်ဆိုရင်အဲ့ဒီအစိတ်ပိုင်းကြီးတွေကအစိတ်ပိုင်းလေးတွေလည်းပဲငြိမ်ရပါပေါ့မျက်စိလည်းငြိမ်ရမယ်နားလည်းငြိမ်ရမယ်ပေါ့ဆိုတော့အတန်ရှိရင်တော့ကြားမှာပါပဲနားကတော့မျက်စိကတော့ဖွင့်လိုက်ပိတ်လိုက်လုံနေလို့ဖြစ်ဘူးပေါ့ရှားလည်းပဲဟိုမှာလှုပ်ရှားလိုက်ဆိုရင်မတော်ဘူးပေါ့လေဒီမှာမျိုးပေါ့ပါးစပ်ကလည်းပိတ်လိုက်ဖွင့်လိုက်ပေါ့လေလုံနေလို့ရှိရင်မတော်ဘူးပေါ့ဒီမှာအဲ့တော့သူတို့တော့အထူးထားရမယ်ဆိုတာတော့မပါပါဘူးမလှုပ်ဖို့ပဲအရေးကြီးတာပါပဲဒါပါပဲဒီတော့အစိတ်ပိုင်းဖြစ်တဲ့ရှားတို့ပါးစပ်တို့လည်းပဲငြိမ်ငြိမ်ထားရမယ်ဆိုတာတော့ဒီလိုတော့ရှိပါတယ်တော့ဘယ်လိုထားရမယ်ဆိုတာတော့မပေါ့ဘယ်လိုထားဖို့လည်းမလိုပါဘူးသူ့ဘာသူပါပဲဒီပါးစပ်ကပိတ်သွားတာရှားလည်းသူ့နေရာတူပဲကလည်းဖြစ်သွားတော့ဘာမှဒီရှားကိုတင်မထားဖို့မလိုဘူးပါးစပ်လည်းပဲတင်မပုတ်ဖို့မလိုဘူးအသားလေးသူ့ဘာသူစီးသွားတာပဲတော့လိုပါသေးလား In this regard, Buddha did not taught any details, but he said not with respect to the small parts of the body, but he taught with respect to the whole body. Buddha said, you must keep your upper body stiff, firm. You must sit cross-legged. And you have to give attention to the bigger parts of the body. In other words, the parts of your bigger parts of the body must be still, not moving. So when Buddha said that, he also means that small parts
that are in the big part of the body must be still also. Now, when you practice meditation, you try to keep your mind calm. To keep your mind calm, your body must be calm and still also. Now, if the body is not calm, the mind will not be calm also. That is why Buddha said you have to keep your upper body upright. And you have to keep the different parts of the body still, not moving. So, when Buddha said like that, the small parts of the body must not move also. But if there is a sound, one will hear it. If one sees something, we, the yogis who are meditating, must not open and close the mind all the time. And also, we must not move the mouth, opening, closing, opening, closing. Therefore, we have to pay particular attention that our body parts are not moving. So, but how to put the tongue in the mouth? It is not in the scriptures. So, you keep the tongue as it is in the mouth. It will stay put in one place in the mouth, in a particular place. The mouth also, it will close automatically. So, there is no way to say that whether we should open the mouth or close the mouth. ဒါကတော့ပဂတိပါဇက်ချိုးကြနေတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေဖို့ပေါ့လေ။သွားခေါ်ခြင်းတော့အခြားအကြောင်းတစ်ခုကြောင့်ပါဇက်စီလို့မရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်တွေကိုပါဇက်ပိတ်ပြီးတော့အထောက်ရမယ်ဆိုရင်တော့သူအခက်အခဲရှိသွားမှာပဲ။အဲ့ဒါမျိုးတော့သွားတာလို့ကြည့်ရင်တော့တရားထုတ်ပြီးမှမဟုတ်တော့ဘူးတော့မှအဲ့တော့တရားနဲ့မဆိုင်တာတွေပေါ့လေရှောက်ပြီးတော့လည်းကစိတ်ကူးရတဲ့ရှောက်မေးနေတာပဲ Sarah said, the mouth that will close automatically refers to the normal persons. They are, sorry. There are persons with protruding teeth. And also, for some reason, some person may not be able to close the mouth. You should go and tell this person, this kind of person, to close the mouth. They might get fed up and they may not want to practice meditation. Okay, see that. Amy, napping in a canoe. How much you love me? But that good news you are. Any guys are a bizarre baby that you love here, but I don't know. There are also cases
person having a severe cold, they cannot breathe through the nose, breathe in, breathe out through the nose. So they have to breathe through the mouth. Now, this kind of people, you cannot tell them to close the mouth. Can you come on with it? You know, Nakama that live Shiva, but that even the machine I would ask you about she, they would never see that. They see like when I read only the Chida. Gigi like they only the Chida. Kanaguma let him win about it as I went to see it. Sarah said, if there is an opening in a body, air will go in, go out. If the opening is big, more air will go in. If the opening is small, less air will go in. Even on a skin, we have pores for the hairs, and the air go through this pores in our skin. Now, Edadia, Matisha, Edadigo, Lim Sayabo, Tisha Garo, Nakoma, only 20, Domo, only 20 in Sessa video, one mega. Poundly, pain labor, down into China, the body, Ediga Tavido. She was there, so that now they move away. Now, I do Janja Pamani, Messinza Javane. Pierre, I knew that I'm here to refuse you. But this kind of going through the other openings are not prominent. Therefore, you do not have to pay attention to this kind of wind or air. So what you have to do is, you note in-breathing, out-breathing through your nostrils or rising, falling. So you have to note these two kind of noting. Now he said in later, please refrain from asking this kind of questions. Answer can become difficult. There is no essence when someone asks this kind of questions. Yeah, my name is India made her. Yeah. So, second question is from Andrea. During sitting meditation, thoughts often arise about how to proceed in the meditation. Are there any guidelines about when to act on these thoughts versus simply noting them as thinking? Tu maတရားထိုင်မှတည်းခါဆက်လက်၍မိကဲ့သို့ရှိမှတ်တော်ရမည်အကြောင်းစဉ်းစားမှုများမကြာခဏဖြစ်ပေါ်လာပါသည်တဲ့ဒီစဉ်းစားမှုများအပေါ်မြည်သည့်အခါအရေးဆောင်ရွက်ရမည်အရေးယူဆောင်ရွက်ရအရေးယူဆောင်ရွက်ဟဲ့ရောအရေးယူဆောင်ရွက်ရရင်ဟောအလေးပြုလားအဲ့လိုရေးထားပါအရေးပြုလားတင်ပါကြရေးပြုဆောင်ရမည်အဲ့ဒါနော်တစ်ဖက်တွင်လဲစဉ်းစားသည်ဟုသာရှုမှတ်ရမည်ဒါဖြူ၍လမ်းညွှန်ချက်များရှိပါသလားတဲ့ဒါတော့ဘုန်းကြီးတို့ပြောနေတာပဲပြီးတော့လည်းပဲဒီမှာစိတ်ဓာတ်ဥပဒနာအခန်းလည်းပဲပြောခဲ့ပါတယ်ဒါတွေထိုက်ပြီးတော့မှတ်တဲ့အခါဖုံးပိန်မှုကပြင်နိုင်ပါသူ့မှတ်နေရင်ကအခြားပူတာနှွေးတာအဲ့ဒါတောင်းတာတိနာတွေပေါ်အဲ့ဒါတွေလိုက်မှပြီးတော့ဖုံးနာပိနာပြန်မှစိတ်ကူးရင်စိတ်ကူးတာမှပြီးတော့ဖုံးနာပိနာပြန်မှဆိုတာဘာပြီးဘာမှတ်ရမယ်ဆိုတာပေါ့လေစဉ်းစားဖို့မလိုပါဘူးကိုယ်ထဲမှာပြည့်လို့ပါပဲမှတ်စရာတွေကိုယ်ကသာမှတ်ဖို့ပြင်ဆင်ထားလို့ရှိရင်ဒါတွေကဘာမှစဉ်းစားနေဖို့မလိုပါဘူးယုံမှတန်တရားတွေဖြစ်เสียမလိုပါဘူးမှတ်စရာတွေပြည့်လို့ပဲဒီမှာဒီပြဿနာတွေဘာမှရှိမှာမဟုတ်ပါဘူးSo Sayadaws and other teachers have been always telling about this. It is included
in Chaitanya Vipassana also. So the yogis has been instructed to note the rising falling as the main object when they do the sitting meditation. So while noting rising falling, if other objects come up, such as stiffness, tension, warmth, heat, thinking, you have to note all these other objects and come back to rising falling. So in our body, and there are many objects, we are full of objects. So we do not need to think what objects to note. And also, we must not have any doubt with respect to noting. ပြီးတော့အမှတ်3ပု္ပ္ပာကဘုရားမေးထားပါတယ်မိကုံကတော့သူကနှစ်ချိုးပေါ့တူတူပါပဲအဲ့ဒါလေးဖတ်ပြလိုက်ပါဦး The next question, there are two parts from Frida. Please explain the difference between thinking and reflection. Is there a best time and manner to do reflection and make determinations? အင်္ဂလိပ်အဓိပ္ပာယ်တော့ဘုန်းကြီးကတော့ကြာကြာနာနားမလည်ဘူးပေါ့လေဒီမှာမြန်မာလိုပြန်ထားတာတော့စဉ်းစားခြင်းနဲ့ဆင်ခြင်ခြင်းဒါပဲဟုတ်နော်ဌာနချက်ပေါ့နော်စဉ်းစားတယ်ဆိုတာကတော့အာယုံထင်းလာလို့ရှိရင်အလိုပါပါလဲဆိုတာပေါ့လေအဲ့ဒီစဉ်းစားမှုလေးတွေကဆင်ခြင်မှုလေးတွေတော့ဖြစ်သွားတတ်ပါတယ်မျက်စိမှာအာယုံထင်းလာရင်အလိုပါပါလေးနားအာယုံထင်းလာခြင်းအလိုပါပါလေးဆိုတာအမှန်တမ်းမြန်ဆန်းတဲ့စဉ်းစားမှုလေးတွေဖြစ်ပါတယ်အဲ့ဒါတွေကတော့ပါဠိလိုတော့အာဝိဇ္ဇနခေါ်ပါတယ်အဲ့ဒီအပိုင်းကတော့ဆင်ခြင်ဖို့အချိန်မရပါဘူးအလိုပါပါလေးဆိုတာပေါ့လေစိတ်ရောက်သွားတဲ့သဘောပါပဲအာရုံသိနေတာနည်းနည်းစဉ်းစားတဲ့သဘောလေးတော့ဖြစ်ပါတယ်သူကတော့ဆင်ခြင်ခြင်းဆိုတာကတော့အသိဉာဏ်ပါလာလိမ့်မယ်အသိဉာဏ်ဖြစ်ပါလိမ့်မယ်ဒါအဲ့ဒါလိုပဲခြားနာလိမ့်မယ်လို့အောက်မိပါတယ် Sayadaw does not know in English the difference between thinking and reflection. But what he said is thinking and reflection. Now, thinking is something that appears in your mind. When object comes up, you said, what is it? Alas, what is it? It happens very quickly now. And when you see something, you said to yourself, alas, what is it? When you hear something, you say to yourself, what is it? It happens very quickly. So there is no time to reflect about this kind of thinking. In Pali, it is known as avijjana. Now, so this thinking can be said that the mind reaches the object. So reflection is accompanied by wisdom. So this is what Sayadaw thinks is the difference between thinking and reflection. ဆင်ခြင်ဆိုတာကတော့နည်းနည်းအချိန်ယူပြီးတော့ဒါပါလဲဘယ်လိုလဲဘာကြောင့်လဲစသည်ပေါ့လေဒါလေးတွေပါလာဖို့ရရှိပါတယ်လောကီအနေအချင်းဆင်ခြင်ခြင်းရှိတယ်လို့ဓမ္မသဘောအနေအချင်းလည်းဆင်ခြင်ခြင်းရှိပါဘူးအထူးသဖြင့်မိမိလောက်ရမယ်ပြောရမယ်ကိစ္စတွေနဲ့ဆက်လာလို့ရှိရင်အတိညာနဲ့ဆင်ခြင်တာတွေရှိတာပေါ့
ဒီလောက်ဟာဒီအပြောဆိုမျိုးဟာကျိုးရှိလားမရှိလားဆိုတာပေါ့လေကျိုးရင်ဆင်ញင်တာတင့်တယ်လားမတင့်ဘူးလားဆိုတာဆင်ញင်တာပေါ့လေအဲ့လိုရှိပါတယ်အဲ့ဒီသဘောကတော့နည်းနည်းကျယ်ဝန်းပါတယ်ပေါ့လေ Reflection takes longer time than thinking. So when an object arises, you say to yourself, what is it? What happens? How does this happen? So in worldly affairs, in Dhamma affairs, there are things that you have to talk about, the matters you have to talk about. So when you want to talk about like this, the think or reflection is accompanied by wisdom. For example, whether the speech I'm going to give, whether the speech I'm going to talk is beneficial or not, whether it is appropriate or not. A pikin of cities, Ragaro, two dear pa, Lucia, Piosia, Queen John Lavi, Roshi, Yutima Lutiva, Yutima, Jodi Bene, Luame, Piome, Kisa, the Joshi Mishi. The Joshi Valley, Timothy, the Chetra, singing in the world, I see about it. Singing Mamialo, she, Yitella. He did this thing, I look for it. Look at that thing, I look for it. The Jovichi, Madelochi, shall lay the Goma. And then I went to Hugo. The young people, Joshi dinner, go to Chini Jido. Lolo Chi and Goma, Joji to the Shila, Lava. Edelus to Mumano, who died from Luaba. Erago, Tamazina Diana Viva Solution. Taraka Tamazina, Tabaya Tamazina, yes, so well. So I lead alone at Dolochi and Nipaka Pinalu Lake. The near Erago, Pari Haria Pinalu Lake. You will see Matene House, Shamido, Joshi Tenehago. Sound a deep Edlu seen don't tear me what. Ludai from Luapa. You see it, you know, the hour. Now, when we want to be free from fault, we have to reflect. In the world today, we have to do many things, we have to talk about many things. When occasion arises like this, to do something, to talk about something, it is better for us not to speak in a rash manner. First, we have to reflect whether the matter is beneficial or not. If it is beneficial, is it appropriate or not? Now, if we reflect, if we have a habit of reflecting like this, our wisdom can become mature. In Pali, it is known as Nipata Panya. Now, if Nipata Panya. Now, when we reflect whether a thing is beneficial or not, if we find that it is not beneficial, we have from refrain from doing this, doing that, or speaking about that. And it will not be harmful to us. And if a thing is beneficial as well as appropriate, we have to carry on with the task because it is beneficial. So this sort of reflection is essential for everyone. And also
or in short, Matta Panya or Pali Hariya, it is said. It is refraining from things that are not beneficial, that are not appropriate, and doing or carrying out the things or holding the things which are beneficial and appropriate. And this is a necessity for everyone. ပြီးတော့ဆင်ញင်ရတဲ့စိတ်ဆုံးဖြတ်ရန်အကောင်းဆုံးအချိန်နဲ့နည်းများရှိပါလားတဲ့ဒီကတော့တမရပါပဲအဲ့ဒါသုံးကပိတ်ကပြောခဲ့တဲ့ဆင်ញင်လုံးတရားနှစ်ပါးသိရှိသိမတဲ့ဖြစ်တဲ့ဆင်ញင်တဲ့